Vanyaso Voice Box apite malata akuti chipani cha Democratic Progressive Party DPP chikwene kukhala kunja kwa boma opposition kokwanira zaka 30 kuti chiphunzire khalidwe akuti patali pano anzathu a chipani cha DPP simunaphunzire kukhala bwino ndi anthu ndi mubakhala kaye ku opposition komweko kulankhulatu kumeneko kwa apite malata pano pa Nyasa Voice Box ndipakamaliza timatinyo ya Malawi mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Akhombe inotu apa ndemukunena zoona zokha adi ngati ena ife tikuzimvera chisoni kwambiri chifukwa chonena kuti kumutenga Peter Mutharika ndi kumusiya apo ndi kutenga Chakwera nkumusiya apo pa awiriwa kwachita compare mukaona kunena kuti Chakwera is better off than Peter Mutharika. Even Dr. Saulos Chilima adaona ndithu kuti pakati pa Peter Mutharika ndi Chakwera amene ali better off to work with ndi Chakwera. So awawa a DPP amangothamangisa mabodza kuchita create mabodza aja ndikuwakhulupirira okha ndikuyambanso kumazinena zinthu zija ngati kuti ndizoona koma mabodza oti apanga okha. Ine ndikufuna ndikufunseni kapena ndionjezere pa zimene mwanena Akhombe. Akadakhala kuti waja madziwa kuti atupere muluzi ndi ofunikira akananena kuti Peter Mutharika abwerere pampando mpaka kumapanga nkhondo ndi anthu kumachosa muchipani cholinga chonena kuti Peter Mutharika ayimebe pampando paja. Nesakanatenga atupere muluzi uja ndikumubweresa kalekale muchipani uja kuti atupere panopa ndikukusira ntchito iwe naenda nawe limodzi 2020 ndipo panopa ndikukusira ntchito convention bwera ukapikisane nawo ku DPP. Koma anapezeka zija zonena kuti achina na Malomba achina ndani akubwera ndikanena kuti amene ayimire ndi Peter Mutharika pasapezeke sopikisana naye. Achina Bright Nsaka onse ndikuwakhazika pansi, achina Kabambe onse ndikuwakhazika pansi, achina Gadama onse ndikuwakhazika pansi, achina Mwanaveka onse ndikuwakhazika pansi. Ndelero akanene kuti atupere akhala wabwino. Anditu zimandimvetsa chisoni kwambiri atupere kuti apezeke kunja kwa parliament ndi chifukwa cha DPP. Anampasa minister ndikumamuchedwesa kumene kuja iye uja ku constituency ndikumalephera kupita iwo aja ndikailowa Eastern region yonse ndikukhala ya DPP. Ndikamulanda even UMP bora kanangomusirako UMP ujawo kuti akhale mparliament bora kapena kanangotero. Koma ndi UMP womwe ndikumulanda ndipo zimene mukunena inu Akhombe ine ndikugwirizana nazo kunena kuti atupere muluzi kutakhala kuja kunena kuti akufuna aone kuti chipani chimene ndikhoza kuyenda nacho ndipo ayenere kuopa munthu pasakhale paja poti aope munthu. He should just come openly. And ndakondwa kwambiri ndi zimene wanena Secretary General kuti aliyense achita confirm kuti anthu akukambirana ndi whoever amene akufuna kuti akambirane naye. So palibe sokucholesa kunena kuti kaya kukambirana ndi MCP kaya kukambirana ndi chipani chiti chifukwa a DPP akamakhala akumazinamiza okha kumazinamiza kuti ife ndi oyera ife ndi amene tikutenga boma koma ayiwala mavuto awo amene ali nawo kuti sanachite rebrand. MCP kuti ipezeke pofika kuwina idapanga rebrand mene mukuneneramo kuti kunabwera mayina atsopano amene sitimadziwa achina Chimwendo Banda achina Chichola Banda achina Ezekiel Ching'oma achina Baba Malondera achina ndani achina azimayi ndi azimayi mmenemo ena akamatuluksidwa mu cabinet muja kumadabwa kuti anthu awa ndi ayi musipidi kukaona kuja kuti mayina atsopano. So awa akamangoti wina aliyense palibe amene ankakambirane ndi MCP achitatu manyazi chifukwa anthu
anthu kugwirizana umene akuyembekezera ndi umene apange a MCP ndi zipani zina. MCP itapanga gwirizano ndi Ford, MCP itapanga gwirizano ndi UDF, MCP itapanga gwirizano ndi PDP, MCP itapanga gwirizano ndi Odya Zake alibe mulandu, MCP itapanga gwirizano ndi chipani china chilichonse chimene chichokera kumwera. Ndi gwirizano umene anthu amalawi akhoza kuyembekezera, chifukwa kumwera kuli anthu odzikonda. Kungoyambana pang'ono kunyozana kuchotsana muchipani kapita ukayambe cha kuchipani muchipani cha DPP ndio makapezeka kuti analanda ku UDF komweko, koma ukapezeka zichizonena kuti waja osachita accommodate anzawo akapezeka kuti akachosa anakachosa Chilima akapanga chipani chake cha UTM ndio akatenga jina Patricia Kaliati, akatenga jina Masangwi, akachina jina Ngalande, akatenga ndani onse aja ndukachoka Muromwe Berot ndukalowa kwa Chilima. Akubwera Joyce Banda. Haiso Joyce Banda so amene sankalamulire koma ife basi mpaka kukapanga midnight 6 kumafuna zichizonena kuti Joyce Banda asalamule ndi kumenya so left right and center zimayi kuyesera kudandaula mundumu kumulanda mpando 2014 kumulanda mpando 2012 anakanika kuti asampase mpando koma chifukwa cha malamulo ndikutenga 2014 ndukamulanda so mpando zimayi kuyesera tiyeni chabuno tibwereze zisankho ine sindima nawo koma iye aiteni tiwerengeso ayi tatiyeni tione section 42 hayi ndithu atampaka chikwesa cha corruption kuti ati amene ndio akashigeti kusonyeza maudani amene apanga kumwera kucha. And lero you can't say kuti Joyce Banda atha kuganiza kuti okay ndikapanga gwirizano ndi DPP. DPP ilibe bwezi ndipo DPP ndio pya kwambiri. DPP ndi njoka kuli bwino kupha DPP ndi kusiya njoka iziyenda chifukwa DPP ilibe mgwirizano. Nankhumwa ngati panali munthu amene amakonda chipani cha DPP, munthu amene amakonda anandipita Mutharika anali Nankhumwa, koma kummenya left right and center ndikapezeka pita ukambe cha kuchipani. Lero wayamba chipani chake PDP akukatumaso pano mulomwe zawo bano bakodi ino tapangani mukambirane ndi Nankhumwa abwerere kuchipani. Samadziwa kuti kubwera zisankho achotsa anthu over 20 muchipani mucha. Chakwera akuwalandira anthu acha akugwira nawo ntchito bwinobwino. Lero mukaoneno asonda amene akuonekera amene anali ku DPP munthu onyozedwa kumachita kunyozedwa, koma taona lero achakwera amutenga nsonda akucheza naye akumusamala, atenga achina Grezeda apasa constituency uko achina ndani achina Kita ali mmenemo amene anatayidwa kuchokera ku DPP. Ndelero mukanene kuti ayi koma bwerani musapange mgwirizano ndi MCP. Kodi pakati pa MCP ndi DPP panopa imene ili more devil nditiyo ndi DPP ndimene ili opya. Akapita pa nsonkhano tikunyenyani tikochani agurukunyinda akakhakha abwampini inu fundo zake ndeziti zimene mukawinira inu yobomazo ndeziti. Anzano akupita pa nsonkhano akuyankhula bwinobwino modekha ndipo tu atapezeka zichizonena kuti atupere nzeru zimene ali nazo zija ndiukalumikizana ndi nzeru za Chakwera, ndiukalumikizana ndi nzeru za china Chichola Banda, ndiukalumikizana ndi nzeru za china Chimwendo, ndiukalumikizana ndi nzeru za china Gotani Hala, ndiukalumikizana ndi nzeru za china Vitumbiko Mumba, ndiukalumikizana ndi nzeru za china Abida Mia, ndiukalumikizana nzeru za china Nangozo inu ndipo DPP ikuyenera kukhala ku opposition for over 30 years kuti iphunzire chifukwa panopa sidaphunzire. DPP sidaphunzire. 2012 atapeza kuti Bingu amwalira anangokhala 2 years ndikulowaso mboma. Panopa apezeka kuti akhala 5 years akuzilimbisa mtima kuti tilowa mboma. Sinakhale ku opposition imene ijayo.
panopa UDF ikakhala ku opposition over mwina 20 years ndiri ndi experience ya ku opposition atha kuti akalowa mboma atha kukachita zinthu zolongosoka bwinobwino koma awa kwawo ndi kupha kuba ndi kuononga ngati ntchito za satana basi pamene paja akangolowa mboma ndikuti Marubino ali pa mavuto akangolowa mboma ndikuti achina Chasowa ali pa mavuto akangolowa mboma ndikuti achina Njaunjo ali pa mavuto akangolowa mboma ndikuti anthu 22 onse over 22 kupha ndi mfuti kupheratu chifukwa achita exercise ma rights awo ochita mademo chifukwa alowa mboma ndikuti banja la Atambala pamene popo lavutika anthu amene ajawo ndeuzikanena kuti atikapanga nawo ubale koma ndipo ikangofika nthawi ya zisankho chonjana mapopa magazi ati anthu azichita mantha asakalembese asakavotere cha chipani china inu mwatani kodi asiyeni a UDF apange chiganizo chimene angathe kuganiza abakiri muluzi akuyenera kulemekeza Chakwera munthu amene anampasa ufulu Peter Mutharika atangolowa mboma choyamba chimene akanapanga kunali kumupasa ufulu Bakiri Muluzi chifukwa bingwa Mutharika adamuzuza Peter Mutharika chimene akanapanga kunali kumpasa ufulu Chilumpha koma hayi ndithu Chilumpha mpaka umapezeka kuti mulandu wa treason mpaka pano udakamukolabe okoma atani onga Fungwe kodola atakhala Chilumphawo akufuna kupanga mgwirizano apanga ninda definitely tapita kwa Chakwera chifukwa at least there is progress kuma court mwina tikhoza kuona Chilumphaja atapezekaso zija zonena kuti nawonso ali pa ufulu koma Peter Mutharika munthu osakonda anthu omangokhala even kumangidwa kwa Auladi Musa ndi Peter Mutharikatu chifukwa Auladi Musa anali minister wawo akanatha kutheka zija zonena kuti kuzipanga malamulo aja onena kuti Auladi Musa akhale free koma anakathera kumaula kukhala kumaula Peter Mutharika osapitako koma kungomangidwa mwana wawo akuthamanga kupita kumene kucha ndipo to Peter Mutharika alibe mbale ngakhale kumangochiko alibe mbale olo kumulanje alibe mbale olo pamene padagona mayi awo kunchewu sadziwa kuti ndipate olo kukangomangapo chiliza sadziwa chifukwa chake akumatuma anthu kuti pitani muzikatukwana kunsipe chifukwa sadziwa kulemekeza manda a munthu taona ni Chakwera kukachita kulemekeza malo amene anafera Chilima ndi anthu ena onse 8 utsogoleri ochokera kwa Mulungu atupere Muluzi you have very few days to make a decision and that decision will help to map your way forward in politics koma ku DPP mukatherako